imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Amen. Niech Bóg z wami. Lubi bratce, lubi sestre, kniezu, lubi ostatni, co radujemy przez ranu niedzielu. Dzień je krasny. Sme tu, żebyśmy Jack prajili docema za wszo, co się nam darzy do żywienia, za moc, co nam data, żebyśmy jemu odpowiedzieli naszemu kniezy, kiż dżens so o sobie świadczy jako dobry pastor. Jemu so przyznajmy a uznajmy, żeśmy jego smilności potrzebni. Uznawam Bogu Wszechmocnemu, a wam żeśmy myslo, ryczo, jednajo, a dobre zaniechajo. Moja wielka wina. Toho dla proszę, zbożną stajną knieżną Maryju, všich angelów a światów, a was wszystkich, modlcie się za mnie, ke kniezy naszemu. Smij so nad nami wszechmocny a miłościwy Boże, a spuścił się nam grzechy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bogu we wyżynach. Módlmy się. Wszechmocny, wieczny Boże, Twój Syn je swojej cyrkwi dobyczasy jako pastor przedejszył. Dowiedź też nas, Jeho stadło, ze ziemskiej biedy do niebieskiej radości, przez naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, kiż jest to pod Duchem Świętym żywa, króluje po wieki na wieki. Amen. Czytanie z apoštolských skutkov.
Świadki wystúpi Peter zhromadnie z jednačomi a pozbieny swój wóz. Wszon dom Izrael niech wieszcze poznaje, zo je Bóg jeho za knieza a Chrystusa postaju, toho samego Jezusa, którego ste wy skrzyżowali. Tute słowa słyszo buchu jara roznuči a reknechu Petrej a drugim apoštolom, što mamy czynić, mužojo, bracia? Peter im odmówi, pokučte a dajcie so wszyscy wukčić na mieno Jezu Chrysta, kwodaču swoich rychów, a dostaniecie dar Ducha Świętego. Slubienie płaci mianujcy wam a waszym dzieciom, a wszym, ki są zdaleni, koho szkuli kniez nasz Bóg powoła. Tež z wiele drugimi słowami świadczysze wun, a ich napominaše. Wuchowajcie so z tutego skaženého luda. Kociž jeho słowa přijachu, buchu wukčeni. A na tym dniu przyda so około 3000 duszy. Słyszeliśmy słowo Boże. Čitanje z prvneho lista svätého apoštola Petra. Bracia a sotry, jeli zo wy cierpliwie cierpicie, hacz kuli dobre činicie, je to Bohu spodobne. K tomu dzieście powołani, przetoż też Chrystus je za nas cierpiał, a wam przykład zawostaju, zo byście za nim w jeho stopach szli. Won nie je żadnego rycha zčinil, a nichtu nie najdzie zwoł jeho ercze. Hanie nie był, ale nie hanił. Cierpiał je, ale nie rozał. A woteda szo domu, ki sprawnie sudzi. Nasze rychy je won sam swoim ciele na drewo donies, zo bychmy rycham wotemryli, a za sprawność żywi byli. Przez jeho krawy pruskele scze wy wuhojeni. Przetoż scze byli kajż budżacy wołcy, nietko pak scze so przywobroczyli k pastorii, a pistonie swoich duszów. Słyszeliśmy słowo Boże. Tak reči kniez, ja sam dobry pastor, znaju swoje wódcy, a one mnie znają.
Nie spójrz z wami. Słowa świętego sczynia po Janu. We wonym czasu ryczysze Jezus: zawierno praju wam, sztuż nie przyjdzie zduruje mi do wołczernie, ale drugie zastupi, to nie paduch, a rubeżnik. Sztuż pak zduruje mi przykadza, je pastor wołców. Tomu rota otwiera, a wołce jeho wosłysza, a on woła swoje wołce zmianom, a uwodza je won. Gdyż je wsie upuścił, że przed nimi, a wołce du za nim, dokeż jeho wóz znaja. Za cudzym pak nie indu, ale czekaja przed nim, dokeż wóz cudzych nie znaja. Tele przyrunanie powie im Jezus, ale oni nie zrozumieją, co im ryčeše. Tuż Jezus znowa rekne: zawierno praju wam, ja sem duruje k wółcam. Wszyscy, kelkoż je ich przede mną przyszło, są paduši a rubežnicy, a wółce na nich posłuchali nie są. Ja sem duruje. Gdyż to przeze mnie zastupi będzie zbożny, a zastupi a wujnże, a najnże pastwu. Paduch nie przyjdzie, kiba żeby kradnął, a morił, a rubił. Ja sem przyszł, żeby żywienie mieli, a je bohacze mieli. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bracia, lubi srdcowe kniezu, lubi wasadnim. Jako bych student, miał jedną składność se zetkać z malariem Mirčinom Noakom Nechornskim. Witaše nas, bychmy tedy mała skupinka do swojego ateliera. On pokazowaše swoje tworby, rozkładzie, jak dzieła, a wspomni, z waszych katolskich kończyn sem se też junu motyw za knihu upytał, za złote kubleszko. Rota do burskich dworów, jakież namakasz kamenskie kończynie, skiczariany harmonijski napolat, bun doda. To je ta knižka, iżo jara stara. Připodla, štuž taku knižku stano nigdzie widzi, też nucka są jara riane, zajímawe motywy od niego, któreż so renie daja też rozłożyć, pokazać też dzieciom na przykład. Rozmowa so plečeše, a my z toho zetkania zwosta, zo z toho dnia wiedomiszo ladam, jak są zakody do dworu abo kieżów utworene. To však wiemy, zakod odmezuje a zawieszcza, wuzamkuje a wita, dowoli zastup, husto też dolat. Za każdymi durjemi niech to bydli. Każdy durje hodza se otewryć. Drude však są durje zaprasnjene. Na przeco. Hižo z wuhotowaniem rotów abo duri może woprzedźo zwuraznić, jak je nastajene. Hać się opyt przeje abo nic. Wiezo je nikogo domoj witać, przeco też wiec dowiery. Jasne też je, kajśmy Ewangeliu hižo słyszeli, sztuż hinajszy przystup woli hać rota abo durje, tomu najskere lipe dowieru nimasz. Drude trebaš, zoby niedzie przystup dostał nikogo, kiż pomha wiesz tu zawieru przewinić. Kiż wotewrije, kiż je, ja prajnu takle, kajsztajki odčinak. Ważne je to wa sobie tam,
gdzieś kontakt so nejapce skončił, počas se rozpuščił, gdyż je rana wostała. Odcinaki są ludzie, którzy są kmani sytuację tak użyć, albo k tajskiej sytuacji dopomagać, że nada bosza eksistentna cięża nikakiego wahu nima, rolu nie hraje. To są osoby ludzie, którzy mają ten dar ujednawać moc. Tajcy ludzie są kaž durje, które zmożnia stupić przez pro, przeprzeczyć ranicu. Jezus je tajki odcinak. On właśnie prawi, ja sam durje kłócej. Dżętliże Ewangelii o tym ryczy. Jezus prezentuje siebie samego jako jeniczki możny przystup k Bohu. Ludziom tutun przystup zmożnić, im tajki odkryć, ke przystupie dopomagać, możny przystup prezentny dzierżeć, to je nadał tych, których się Jezus do swojego naslednictwa powołał. Apostoli obiech uczy pryni, potem uczomnicy, a dalsi. W naszym czasu woła tych, których do osobitej służby woła. Riadnicy to są riadniki, klerykoje, mnohe pomocnice a pomocniki w służbie uczowania katechezy, osobie w służbie bliższym. Słowo a skutk za Jezusa płoni ludziom pуть k Jezusej. Dżęca so o siebie za to modlimy, żebyśmy Jezusowe wołanie słyszeli, a tute wołanie też zmożnili, te słyszenie zmożnili. Wo Jezusu ma so powiedzieć, to je nasz nadawk. Štož to čini, nech je nan, abo mač, katechet, abo prida, abo niekto, kiž na osobite vážne čuje so zamovite za spřístupnenie vučby Evangelia, tu nech kročí otvorenie ľuďom napřečo. Nech každého přivza, jako uzvolený Bože, ktorému je raj slúbený. Kluč do raja je Jezus sam, je jeho słowo. Niektórzy zawsze praja, przed ludźmi ryczeć, to nie jest moja wiec. Tomu być prajene, też dobry przykład je wuczba. Swira a wobstajność toho runia. Jezus praji, ja sam duruje kłócej. On nie praji to, żeby nas wuwiązał ze zamovitošće. Za ne bychom trebali již o Bohu rečeć, všetko na něho, tak rec musíme reč nie. Ale za bychom jeho za przykład, za miritko přivzali a nie zabili nic o mnie, nic moja wola je rozsudna, ale jeho, Jezusowe słowo. My idziemy dżęs na końcu Bożej mszy zase na kirchu. Tam ma każdy z naszych lubych swoje miejsce. Przy każdym kowaniu praji miesznik, gadnik używają Twoje ciało biesze tempel Boży. Gdyż to tak to reknu, husto myslu, niech on, nasz kniez, nam, każdemu z nas, kto mu dopomha, że nie bychmy jeno riane harmoniskie zakody a domy obsedzeli, ako wokoło nas šo tak tworili, ale żebychmy woprawdzie tutun tempel byli, żebychmy witali, żebychmy wiedli, żeby duch w naszych domach a statokach tajki był, że opetowary zaczuja, tu je Bóg przytomny, zadani so, to za Bohom praszeć. Jezus nam dowierí. Wun, jeno wun, je puč kwocej. Amen. Uznajmy nasz wiery do Boha.
Modlimy sa zhromadne z Wasadnika na stronie 194. Strona 194 daleka. Bo duchovné powołania. Jezusa, Ty powoła apostołów, zo bychu byli rybacy ludzi. Wołaj też dżęca z naszej młodziny dajkich, kiż za to budu a Tebi służy. Tydzie se między nami, zoby nam przeco służy. Swoje opor na krzyżu sprzytomniujesz stajnie na naszych ołtariach, zoby wszyscy ludzie podziel mieli na Twoim umożeniu. Daj všim, kotryż do swojej osobitej służby wołasz, Twoje wołanie słyszeć, se przyswoić, a je zeskutkować. Otwórz im oczy za nuzu wszego człowiectwa, za nieme proszenie tylko ludzi, którzy żadają za światłom prawdy, a czopwotu oprawdzitej lubości. Powołanym pak sposzcz, zo so swierni swojemu powołaniu pracuja, twarić w tym świecie Twoją cyrkew, Twoje mistyczne dzieło, a Twoje posłanie dalej poswiadkować. Zczyń ich sol ziemię, a światło świata. Knieże, daruj nam mieszników, riadników a riadnice, wiernych a swiernych młodostnych, dalszych służbów swojej świętej cyrkwy. Amen.
Modlmy so. Knieże Bożo, zas a zas osvědčíme jutronu hostčinu. Daj, zabychmy so nepřestajně z toho radovali, zase nás umožil přes Kristusa našeho kněza. Kněz buď s vámi. Pozběňme útroby. Dziękujmy za kniezy naszemu Bohu. Woprawdzie je hodne a sprawne, zdobne a spomożne, za Tebie, knieże, każdy czas, wo sobie pak nietko wyskajo sławimy, gdyż był zwoprowany nasze jutro niejenio Jezus Chrystus. Wun, co neprzestajnie za nas wopruje, a zastupuje nas pola Tebie. Jonu zwoprowany hižo nie umrze, ale je wieczne żywy, jenio za nas morjene. Toho dla wyska svět jutro nie radości, ale też niebieskie silności a janželskie mocy, Tebie pieseň kławy śpiewaja, pospietuja bez końca. Woprawdzie światość, knieże, żołoż je światość, czy to dlacze prosimy. Posvětu te daraj z rosu swojego ducha, zobyšte nam było ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Redacz so wun dobrowolnie czerpeni uda za wun klip, dżakowaše so, wamaše a poda jun swoim uczomnikam prajo, zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za vás podáte. Taktéž zaun pojedži keluch, džakovaše so zaso a poda jun svojim učomnikam prajo, zmiče a piče šice z něho, to je keluch nového a věčného zakonia. Moja krwi, kotraž bude za was a za mnohých przelata k vodawaniu rychu. Čiňte to, na mnie wspominaj. To je potajnstvo víry. Wspominają tuż niebieskie wróćce na Jezusową śmierć a zrówastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, że si nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krwi, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkę, powsze ziemi rozbrojenú a udospełnij w lubości. Romadže našim bámšom Leom, našim biskupom Heinrichom a zewším duchovstvom. Spomni tež na našich bratrov a na naše sotry, kociž sú umreli v nádžihi zo zrovastanu a přijmi ich a všetky zemretých do svetla svojho obliča. Smí so nad nami všetkými prosimy, Če, spošť nám viečne živenie. Ze zbožnej Boha rodičelku kniežnu Mariu,
ze światymi apoštolami a všemi światymi, kotřiž so Ci ze všech věkov spodobajú. Zobychmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała soci Bożo wszechomocny Wódce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Modlmy se, kajž je kněz nás učil. Otče náš, kýž se v nebesách, světlo Tvoje jméno, přijď Tvoje královstvo, staj se Tvoja vola, kajž na nebi, tak na zemi, všedny chléb náš daj nám dnes, podaj nám naše viny, jako my tež podávame svojim vinám, a neveď nás do slitovania, ale umož nás zo zlého. Umož nás k životu všeho zlého a daj milé pokoj našim dňam, smí se nad nami a pomhaj nám, zobychmy v otrycha přeco svobodní, a především zamučením jistí očakovali zbožnou nadzieju a příklad našeho zbožníka Jezusa Chrystusa. Že to je Tvoje královstvo a moc a krásnosť na věky. Amen. Knieže Jezusa svojim apoštolom se praju pokoj vám zavostajam, svůj pokoj vám dávám. Prosíme Cię, nie lede na naše hriechy, ale na víru svojej církve. Daj jej po svojej voli pokoj a jednotu, ki se živá a králuješ věky na věky. Pokoj kněza, buď stajne s vámi. Agnus Dei. Agnus Dei. Agnus Dei. Liczy jenio Boże, kotryż zebiera hriechy świata.
Modlmy so. Dobre pastorjo, zladu milje na svoje stadvo, a doveč nas, kotrež se zdrotni kryju svojho syna umožniju na wieczne pastwiszcza przez Chrystusa naszego Knieza. K džencejším vazevenjam, jako prene zapłaćbu za wczorajszy procesjon, ki sme šli na Svetého Marka, že my každý raz prene prostrujú procesjon do kloštra. Kloštra se přindo nám napřečo, to je přece rejně, že ze z každého domu jeden sobudže. Zapłaćbu všetky služby, ki su se vykonali. Dženca sú ve kloštrskej cyrkvi modlerské hodiny. Po doplnejších kemšach są najpierw naredźe prynowoprojenské dzieci ze swojbami, potem są w niemskiej ryczy modli, a potem w serbskiej ryczy, a 16 godzin je różoc a eucharystyczne pożądowanie. Do farskiej cyrkwi przeprosimy dżęcy dwiemaj wszystkich wasadnych a zajemców wutrobnene ekumeniskie nyszpo, romadże z ewangelskiej wasadu ze Smyczkec. Przyzamknie so potem besada na farę przy Kowie Watykancu. Nyszpo w obrubi nasz cyrkwinski kor. Różoc modli sobie klosztre, w utoru własnaczo den sicci, sredu rano we 8, piatk wieczor 6, a niedzielu we 2. We Kroszczycach od pondziel do piatka własnaczo den sicci. We Woklecach w utoru 19, a czwartk 17 den sicci. Tutum w utoru 28 su kemše tu we farskiej cyrkwi do podnia 9 godzin 30. Przyjedu zase polsce hoszczo, kaž każde leto du ke pomniki, a potom tu w cyrkwi kemše sveča. Rano kemše ne budu. Šulske kemše su ve kloštre, v utoru 15:30, ve Kroščicach sredu 15 godzin. W Dobrošicach sredu večer 6, ve Woklecach čtvrtk večer 6. Piatki je svedžen svätého Jozefa Dživačerja, ve farskiej cyrkwi su kemše doplne ve 9. Večer 19 godzin je potom prini miejski nyszpo. Domov obstarania su piat doplne ve Časlecach a ve Kukově. Dzieciaca šola zvučuje v utoru 17 godzin na fare. Prynowoprojenska wuczba je ve Vikarii, v utoru tam zetka sa serbska skupina. Ve Kroščicach a ve Woklecach je wuczba po planie. Dżens za tydzień je biskopska zbierka za dzień katolikum. Farskie biuro ve Kroščicach je wotnitka w utoru stajnie od 10 do 12, a czwartk od 15 godzin, aż do 18 godzin wotorene. Kolpingowce zetkaja so piatk wieczor ke grillowaniu. Sakramentsete księdze spošćujú so sobotu Malče Reclery z Režďan a Matej Bitnarec z Pančic Kukova. Sobotu druhé meje sú ve kloštre ve 2 kemše, ráno nebudu. 2 sú svedženské kemše, ke 5 a 60. riadniskému jubileji emeritované abatise Sotr Benedikte Vaurikec. Miejskie nyszpo 5. je meje 19 godzin, wuhotuje Bratstwo Świętego Boszczana. Nyszpory przyzamnie se potom zromadzi na nafare. Nikoci so ježa so prašili, što tam przy wotaru Świętego Boszczana do naprawy stej. Bratstwo Świętego Boszczana je długo o tym przemysłowało, na kotre właśnie zmożnić też każdemu, kiż do cerkwi przyjdzie, hacie on ostatnio albo nic, jednu prostwu Świętemu Boszczani, tak rec posredkować, a przez to je nastała ta idea tam postawić taką taflu, na którąż możesz przypiąć jedną prostwu, ki se napisał jednu Jarowosabinsku, albo pošitkonu, što je škuli, či na utrobe leži, to tam możesz Boszczanie dowierzyć. Junu za miesiąc so potom po tej tafle wszystkie prostwy wotewzaja, to na korbika położa, a przyniesu so kwotary, a tu so jednej pošitkovnej prostwy Bohu dowieria. Troka nie je myslene, że każda prostwa so wotce čita ve cyrkwi, ale że wszystkie tam uprajne prostwy, ki sme każdy opytowa za siebie też przyuzać do swojej modlitwy, to wszystkie te prostwy, ki są napisane, potom so sposredkuje, tak rec, junu za miesiąc tu przed wotam. První raz činimy to potom na tym miejskim nyszporze 5.5. 6.5. 19 godziny miejskie nyszpo wuhotowane od krzyżerów. Przyzywienia za nabożne próżnickie dny prosimy w Kroščicach online zhotowić.
W wikarii przyjmuje so przyzybienia kaž dotal, formulary za to są tam w klosztorskiej cyrkwi przygotowane. Biskup Heinrich Timmer-Evers przeproszuje manżelskich jubilarów na kemsze z osobitym żonowaniem, a to 12 albo 13 9 do dworskiej cyrkwi do Dreżdżan. Zajemcy niech straży 9 mieje na farę przyzywia. To są sliboni jubilario, albo ciki są 40 czy 50, 60, albo wiac żeneni, kiż mają jubilej świecić. Bunželo rano su kemše ve sedmih za zemretu sotru Martinu Cyžec, kaž tež Muniku Abena Kmeča z Novoslic. Butoru 9:30 kemše z polskimi hostčimi. Sredu 15 hodin za zemretu Mariu Abena Besara a syna Konrada z Krosčic. Piatk tež doplňa 9 za zemretoho Antona Heichla a manželsku Lenu z Časec. Sobotu dwoje księdze, za ta spowiedź, wieczorne kemsze, za zemreto Jurija Šoutu z Nowej Wieski. Dżens za tydzień rano we sedmich za zemreto Mariu Abena Weidlicha a przychodnego syna Krzysztofa. Dopona za osadu. Na pojednačich za zemreto Moniku Kneblovu z Dobroszic k prenoletnemu opomnieniu, kaž tež za manželsko Jurija, tež potom dvimaj procesjon z Nyšporom. Wam všetkým zapłać Bo za zhromadne pačo. Přeju vám odčastvia cu nedželu, potom za nakirchov sme došli, si uprošujem Bože žonovanie a potom se nadžiam, že s poplňujú sebe veľké ličbe zase zetkame.
Dźenca, nie pomodlimy tu za naszych zemrtych, pomijemy dżęstych na predawšeho křesťanského iž ma dżęc svůj smrtný dzień. Otče náš, i v nebesách, svět se Tvoje jméno, přijdź Tvoje královstvo, staň se Tvoja vola, dajš nám jídlo jak na zemi. Žij nekvět náš daj nám džęc, podaj nám naše viny, jako my tyž podáváme svojim viníkám, a nie wiesz nas do skrywania, ale umoż nas od zera. Amen. Zdrowaś Maria, nade pełna, miłości z Tobą, żona nas z nieżącymi, a żona nie Twojego żywota, Jezus. Święta Maria, Matko Boża, módl za nas grzeszników, niech w godzinie naszej śmierci. Amen. Nieže daj všetkým našim zemretým večný odpočin. Nech odpočujú Božím pokoju. Amen. Nech buď s vámi. Nech vás požehnuje všemocný Bůh, Otec a Syn a Duch Svatý. Amen. Dzicze w pokoju, halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja. Królu na niebies, raduj się.